Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш юрри-кӗвви Крым Республикинче. Чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятисем пуҫланчӗҫ. Кашни кун пӗр ҫул. Шупашкарти Кӗремечке салинчи пӗр касра пурӑнакансем шыв ҫуккипе аптӑраҫҫӗ. Тус ҫеҫ мар, пулӑшуҫӑ та. Ҫӗмӗрле хулинчи полици ӗҫченӗсене тӑватураллӑ ӗҫтешӗ вун-вун преступление уҫӑмлатма пулӑшать. Чӑваш Енре пушарта вилекенсемпе шывра путакансен йышӗ ҫулсерен чакса пырать. Ку ырӑ пулӑм. Анчах вӑл никама та лӑпланма ирӗк памасть. Синкерлӗ пулӑмсенчен сыхлассипе тата вӗсене сирсе ярассипе ӗҫлекен комиссире уйрӑммӑн палӑртаҫҫӗ ҫакна. Унӑн черетлӗ ларӑвне паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттерчӗ. Иртнӗ темиҫе талӑкра Раҫҫейре синкерлӗ пулӑмсем темиҫе те пулчӗҫ. Шыв-шур пӗвене татса кайса шар кӑтартни те, пысӑк пушарсем алхасни те. Хӑрушлӑх пӗр кӗтмен ҫӗртен сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа та Михаил Игнатьев пурне те сыхӑ пулма хушать. Акӑ Чӑваш Енри синкерпе кӗрешекен министерство пуҫлӑхӗ Вениамин Петров шут хисепсем илсе кӑтартать. Шывра путнӑ тӗслӗхсемпе пӗтӗмӗшле илсен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче эпир вӑтаммисен шутӗнче. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрччен республикӑра 31 инкек шута илнӗ пулсан, кӑҫал асӑннӑ тапхӑрта 24 пӑтӑрмах пулнӑ. 22 ҫын шывра путса вилнӗ. Атӑл шывӗ пирки калас-тӑк, кӳршӗлле Мари Республикипе пӗр-пӗрне аван ӑнланса пулӑшса ӗҫлеҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Шар куракан Шупашкар ҫывӑхӗнче-и е Ҫармӑссен ҫыранӗнче-и тӳрех пӗр-пӗрне пулӑшма васкаҫҫӗ. Инкексем чакнин тепӗр сӑлтавӗ – иртнӗ ҫулсенче республикӑра шыва кӗме ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсен шучӗ самай нумайланни. Хуласенче кӑна мар, ял таврашӗнче те. Эпир халь кашни ял тӑрӑхӗнчех, ялсенче ҫынсем кӑштах нумайрах шыва кӗреҫҫӗ, ҫав вырӑнсене пирӗн шывра ҫӳрекен водолазсемпе тӗрӗслесе тухатпӑр. Ҫав тӗрӗсленӗ вӑхӑтра тӗрлӗ япаласем тупатпӑр. Тӗрлӗ металлоломран пуҫласа культиватор лапписем. Вот кунта куратӑр, лавккара усӑ курнӑ тавар илнӗ чухне ҫак туртса ҫӳремелли тележкӑпа шыв хӗррине килнӗ, ӗҫсе ҫинӗ, пӗтернӗ, тележкине шыва пӑрахнӑ. Ҫавӑнта ҫынсем шыва кӗреҫҫӗ. Ҫанталӑк сивӗтни, паллах, ҫынсене шывран пистерет кӑштах. Анчах, шел пулин те, юханшывсемпе кӳлӗсем шӑннӑ-шӑнманах вӗсене пулӑҫсем сырса илни канӑҫ памасть. Хӑрушлӑх ҫинчен асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ пулин те, тимсӗрсем ҫук мар ҫав. Ҫӳхе пӑр ҫине автомашинӑпа тухнине вара ӑссӑрлӑх тесен те ҫылӑх мар. Пирӗн пӗрлехи кулленхи ӗҫре нумай ыйтӑва пӑхса тухма тивет. Анчах ҫынсен хӑрушсӑрлӑхӗ яланах малта тӑрать. Кашни ҫынпах тӗл пулса калаҫма тӑрӑшмалла, ӑнлантарса пама пӗлмелле. Йӗркесене пӑхӑнмасан инкек пуласси те часах, асӑрхаттарчӗ Михаил Игнатьев синкерлӗ пулӑмсенчен сыхлакан комисси пайташӗсене. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев. Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнӑ тӗле медаль хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Унӑн эскизӗ те паллӑ. Чӑваш автономийӗн ҫавра ҫулӗ тӗлне кӑларакан медале Михаил Игнатьев ҫак кунсенче ятарлӑ хушупа ҫирӗплетнӗ. Медалӗн пӗр енче Чӑваш Республики, Чӑваш автономи облаҫӗ, 100 ҫул сӑмахсем ҫырнӑ. Тепӗр енче чӑваш халӑх поэчӗн Петӗр Хусанкайӑн сӑввинчи «Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр» йӗркесене палӑртнӑ. Ӑна Чӑваш Ене аталантарма, культурӑпа халӑх хутшӑнӑвне ҫирӗплетме нумай тӑрӑшнӑ ҫынсене парӗҫ. Вӗсен йышӗнче хамӑр ҫӗршывра е чикӗ леш енче пурӑнакансем те пулма пултараҫҫӗ. Ҫак паллӑпа кама чыслассине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ палӑртать те ӗнтӗ. Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятисем пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Крым Республикинче чӑваш культурин кунӗсем иртрӗҫ. Унта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем хӑнасене тулли кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Уявра юрӑ-ташӑпа савӑнтарнисӗр пуҫне икӗ енлӗ килӗшӳсем те алӑ пусрӗҫ. Максим Горький ячӗллӗ вырӑс драма театрӗнче лӑк тулли халӑх. Чӑваш ҫӗрне чӗрере упракансем, аякра та чӑваш культурине, чӗлхине, йӑла-йӗркине упраса хӑварма тӑрӑшакансем, чӑваш культурипе кӑсӑкланакансем пуҫтарӑннӑ кунта. Эпир хамӑр чӑваш чӗлхине аталантарма ҫынсем хушшинче чӑваш камне питӗ тӗплӗн каласа ӑнлантарса ӗҫлетпӗр. Пирӗн ансамбль пур. Ансамбль Симферопольте «Хӗвел» ятлӑ. «Хӗвел» ятлӑ ансамбльте. Хӗрачасем пирӗн 10-ӑн. Пурте хитре, пурте маттур, пурте тӗрлеҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Малтанах хӑнасене икӗ республикӑн культура министрӗсем Константин Яковлев, Арина Новосельская саламларӗҫ. Крым ҫӗрӗ ҫине килнӗ хӑнасем йышлӑ. Вӑл шутра Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли тата юрӑпа ташӑ ансамблӗ. Оперӑпа балет театрӗн артисчӗсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе куракана тыткӑнларӗҫ. Паянхи кун аякри Крым ҫӗрӗ ҫинче 6000 ытла чӑваш пурӑнать. Ҫавӑнпа та Крым Республикинче те ытти чӑвашсемпе хутшӑнма май пулнишӗн, ҫапларах пысӑк уяв йӗркеленишӗн вӗсем чунтан хӗпӗртеҫҫӗ. Симферополь хулинче пурӑнатӑп. Мӗн каласшӑн? Ҫавӑнта пурӑннӑ чухне кураттӑмӑр, паллашаттӑмӑр чӑвашсемпе. Пӗрле юрлаттӑмӑрччӗ, аса илеттӗмӗр чӑваш юррисене, сӑввисене калаттӑмӑрччӗ. Ман халь 3 ача кунта ӳстертӗм. Пурте ывӑл ача. Внук, 2 внук ман. Внука вӗрентетӗп чӑваш сӑмахӗсене калама, шутлама вӗрентетӗп. Уявра ӗҫлӗ самантсем пирки те манмарӗҫ. Икӗ республикӑн культура министерствисем малалла та пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлес тӗллевпе ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Артур Галкин. Ҫуран утакансем те, руль умӗнче ларакансем те такӑр ҫула кӑмӑллаҫҫӗ. Анчах пур ҫӗре те ҫак ырлӑх ҫитмен. Канаш хулинчи Энгельс урамӗнче пурӑнакансем ҫул пирки ӗмӗтленме те хӑяймаҫҫӗ. Хулара пурӑнатпӑр пулсан та урама резина атӑсӑр тухаймастпӑр, пӗлтерет Канаш хулинчи Энгельс урамӗнче пурӑнакан Владимир Васильев. Ҫула 40 ҫул каялла сарнӑ. Ун чухнехи асфальт хулӑнӑшӗ те 5 сантиметр ҫеҫ пулнӑ. Пысӑк ҫуртсем хӑпартнӑ чух пысӑк тиев машинисем ҫула аркатса пӗтернӗ. Халӗ ҫак ыйту кунта пурӑнакансемсӗр пуҫне никама та пӑшӑрхантармасть. Ку урам ӗнтӗ вӑл пенсионерсен урамӗ. Эп кунта 40 ҫул пурӑнап. Манӑн юнашар пурӑнакан ҫынсем пӗри 82-ре, ман анне 83-ре, тепӗр сосед 92-ре, 90 урлӑ каҫнӑ. Ӑсем патне скорый помощь килес пулсан та, ӑсем килеҫҫӗ ҫак ҫул тӑрӑх, кайран водитель, шоферӗсем вӑрҫаҫ. Пурӑнакансем каласа панӑ тӑрӑх, ҫуркунне е кӗркунне урама кӗрсе тухма та май ҫук. Такси машинисем те кӗресшӗн мар, васкавлӑ пулӑшу машинисем те аран-аран ҫитеҫҫӗ. Урамра хӗрлӗ автан алхасас пулсан кил-ҫурт кӗленине ҫеҫ сӑнасси юлать. Урамри ачасем те урисенчен атӑ хывмаҫҫӗ, шӑрӑх ҫу кунӗсенче кӑна пушмак тӑхӑнкалаҫҫӗ-мӗн. Ҫула хамӑр вӑйпа тытса тӑма тӑрӑшатпӑр, каласа кӑтартать Иван Никифоров. Килте мӗнле вак-тӗвек чул пур, пуринпе те кӑлтӑксене хупларӑмӑр. Пӳртри кӑмакасенчи пӑснӑ кирпӗчсене те ҫул ҫине ятӑмӑр. Кунти урамри пӳртсенче кӑмака та юлмарӗ. Энгельс урамӗнче те ҫынсем пурӑннине хула администрацийӗ ҫула ҫитсен яланах аса илет. Вот даже депутат мане детсадран кунта искер щебенсем кун пек депутат мӑн суйланчӗҫне. Вӗсем каларӗҫ, а кунта килсе пӑрахчӗ, хӑвӑр вӑйпа салатӑр. Унта пӗр машин щебенни, унта тепӗр машин, все. Шел пулин те, Канаш хулинчи Энгельс урамӗнчи пек начар ҫулсем пӗрре ҫеҫ мар хулара. Вырӑнти пурӑнакансем влаҫ тытӑмӗсем патне пӗрре мар ҫӑхав ҫырнӑ, анчах та кӑлӑхах. Канаш хула администрацийӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, 2020 ҫулта та Энгельс урамӗнчи ҫул тӗплӗ юсав программӑра тӑмасть. Хушма укҫасем тумлас пулсан ҫеҫ ҫула тума пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Борис Андреев. Хулара пурнӑҫ ансат пулмалла тейӗн. Кил-ҫурта шыв кӗрет, тухать. Анчах та ҫак ҫӑмӑллӑх Сорокинсен ҫемьешӗн хальлӗхе ӗмӗтре ҫеҫ. Тӗплӗнрех Кӗремешке салинче ӳкернӗ репортажра. Кашни кун пӗр ҫул. Шыв пусси патне Ирина Сорокина пушӑ савӑтсемпе куллен утать, туллисемпе таврӑнать. Нумай ачаллӑ ҫемьене шыв уйрӑмах чылай кирлӗ. Сорокинсен ҫемйи чылай ҫул Кӗремешке салинче пурӑнать. Ҫӗр лаптӑкне вӗсене нумай ачаллӑ ҫемье пулнӑ май хула администрацийӗ уйӑрса панӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра кунта пирӗн пурӑнма хӑрушӑ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн урамра шыв ҫук пирки, колонкӑсем ҫук пирки пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк вӑхӑтра питӗ асӑрханса пурӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн шыв ҫук. Юнашар тепӗр урама чупас пулать шыв патне. Пушар машинисем килес пулсассӑн та шыв тултармашкӑн шыв колонкисем ҫук пирки питӗ хӑрушӑ пурӑнма йывӑртарах. Ҫуллахи вӑхӑтра вара тата та ытларах ӗҫ пурнӑҫламалла, пахча ҫимӗҫ те шӑвармалла. Ӗҫе ҫӑмӑллатас тесе ҫумӑр шывӗсене те пухса пыратпӑр тесе пӗлтерет кил хуҫи. Ман пулӑшу ыйтас килет хула администрацинчен. Эпир унта ҫыру та ҫырса пӑхнӑ, ыйтса та пӑхнӑ пулӑшу. Ку таранччен пире пулӑшу пулаймарӗ. Эпир кӗтетпӗр, шанатпӑр пире пулӑшасса, пирӗн урама та шыв ҫитессе, мӗншӗн тесессӗн шывсӑр пурӑнма йывӑр. Ачасем валли те, хамӑра валли те, пурне валли те пахча-ҫимӗҫ шӑварма та шыв кирлӗ, апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме те, кӗпе-йӗм ҫума та шыв кирлӗ. Эпир шывсӑр пурӑнаймастпӑр. Ҫавӑнпа та темиҫе хут кунне ӗнтӗ шыв патне ҫӳретпӗр. Шыв та ҫынна сывлӑш пекех кирлӗ. Ҫавӑнпа та Кӗремечке тӑкӑрлӑкӗнче пурӑнакансем те шыв ыйтӑвӗ ӑнӑҫлӑ татӑласса ӗненеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Рифат Фаткуллин, Павел Иритков. Йытӑ этем юлташӗ ҫеҫ мар, вӑл шырав ӗҫӗнче пулӑшса пыракан шанчӑклӑ тус та. Тӑватӑ ураллӑ чӗрчун усал ӗҫ тӑвакансене тупма пулӑшнӑ е ҫынна вилӗмрен ҫӑлнӑ тӗслӗхсем те чылай. Паллах, кун пек йытӑсем Чӑваш Енре те пур. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсенчен пӗринпе паллашрӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи полици уйрӑмӗнче чӑн-чӑн паттӑр йытӑ ӳсет. Мухтар ятлӑ анчӑка ку тӑрӑхра пурте пӗлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫулсеренех вӑл саккуна, йӗркелӗхе пӑсакансене тупса палӑртма пулӑшать. Акӑ, сӑмахран, нумаях пулмасть Ҫӗмӗрле районӗнчи Эскетен ялӗнче пурӑнакан пӗр ҫемьен пусӑ насусне вӑрланӑ. Пулӑшӑва полици ӗҫченӗсемпе пӗрле Мухтар йытӑ та васканӑ. Преступлени тунӑ вырӑна ҫитсен тӑватӑ ураллӑ йӗрке хуралҫи тӳрех ӗҫе пуҫӑннӑ. Айӑплӑ ҫын хӑварнӑ йӗрсемпе кайса полици ӗҫченӗсене кирлӗ ҫӗре илсе ҫитернӗ. Вӑл вӑрланӑ вырӑнтан 2 ҫухрӑмра пулнӑ пулин те Мухтар ӑна ҫӑмӑллӑнах шыраса тупнӑ. Паллах, йытӑ ҫитӗнӗвӗсем те ҫыннӑнни пекех тӑрӑшмасӑр пулмаҫҫӗ. Полицин аслӑ лейтенанчӗ Степан Богомазов каланӑ тӑрӑх, вӑл 2014 ҫулта Мухтарпа Ростоври ятарлӑ шкулта вӗреннӗ. Тӑватӑ уйӑхран йытӑ службӑра тӑма хатӗр пулнине ҫирӗплетсе экзамен та тытнӑ. Тӗрӗслеве ӑнӑҫлӑ тухнине палӑртса Мухтара ятарлӑ документ та панӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн йытӑ Ҫӗмӗрле районӗнчи полици уйрӑмӗнче вӑй хума тытӑннӑ. Службӑра тӑракан йытӑ яланах харсӑр пулмалла. Ҫавӑнпа та Мухтарӑн тренировкӑсемпе ятарлӑ уроксем кашни кунах иртеҫҫӗ. Тӗрлӗ хӑнӑхтарусем кӗреҫҫӗ унта. Кӗлеткене ҫирӗплетесси, хӑвӑрт чупасси, шӑршӑ тӑрӑх шыраса тупасси, йӗрлесси тата ытти те. Пирӗн ӗҫтешсем те йытта тӗрӗслесе пӑхма шутларӗҫ. Куратпӑр ӗнтӗ. Пытарнӑ япаласене Мухтар туххӑмрах шыраса тупса хуҫине тавӑрса пачӗ. Статистика кӑтартнӑ тӑрӑх, Ҫӗмӗрле районӗнчи полици уйрӑмӗнче саккунсӑр ӗҫсене тупса палӑртас енӗпе тивӗҫлӗн ӗҫлеҫҫӗ. Кунта Мухтарӑн тӳпи те пысӑк. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Валерий Резюков. Эпир тепӗр ҫул мӗн тӑхӑнӑпӑр? Тата ҫӳҫ-пуҫа мӗнле пуҫтарӑпӑр? Ҫакна дизайнерсемпе парикмахерсем паянах калама пултараҫҫӗ. Калама ҫеҫ мар, кӑтартма та хатӗр вӗсем. Шупашкарта паян модӑпа илем фестивалӗ иртрӗ. Ҫак уява ҫулсерен йӗркелеҫҫӗ. Дизайнерсемпе ҫӗвӗҫсем, визажистсемпе парикмахерсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ унта. Жюри вара хатӗр ӗҫе ҫеҫ мар, ӑна мӗнле пурнӑҫланине те хак парать. Кӑҫал конкурса ҫӗнӗ номинаци кӗртнӗ. Халӗ фотографсем те хӑйсен ӗҫӗсене ярса пама пултараҫҫӗ. Кунта профессионалсемпе танах ҫак искусство тӗсӗсене килӗштерекенсем те вӑй виҫсе пӑхма пултараҫҫӗ. Пӗрисемшӗн вӑл хӑйсене кӑтартса ӗҫ вырӑнӗ тумалли лапам пулсан, теприсемшӗн кулленхи пурнӑҫра кӑтартма май ҫук ӗҫсене куракан умне кӑлармалли мел. Ахаль чухне ҫӳҫе тӗкпе капӑрлатма никам та килӗшмӗ ахӑртнех. Сцена ҫинче вара ку илемлӗ те вырӑнлӑ пулӗ. Раҫҫей гвардийӗн тӗрлӗ регионӗн ӗҫченӗсем мини-футболла выляса тупӑшрӗҫ. Шупашкарта Атӑлҫи федераци тӑрӑхӗн чемпионачӗ иртрӗ. Атӑлҫи федераци тӑрӑхӗн мини-футбол енӗпе иртекен чемпионатне Чӑваш Ен иккӗмӗш хут йышӑнчӗ. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех ӑмӑрту икӗ куна тӑсӑлчӗ. Унта тӗрлӗ регионсенчен килнӗ 35 ҫултан аслӑрах офицерсем хутшӑнчӗҫ. 14 ушкӑнра пур ҫӗре яхӑн офицер. Кашни ушкӑн хастар та ҫаврӑнӑҫуллӑ пулнине палӑртма тӑрӑшрӗ, ҫӗнтерӳ патне талпӑнчӗ. Ӑмӑртура мала тухнисене икӗ ушкӑнпа палӑртрӗҫ. Пӗрремӗшӗнче ылтӑн медале тивӗҫекенсем Удмурт Республикинчен килнӗ хастарсем пулчӗҫ. Вӗсем пӗлтӗр те ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗччӗ. Кӑҫал вара хӑйсен ӑсталӑхне тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Ушкӑн капитанӗ Константин Казаков палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнтерӳ вӑрттӑнлӑхӗ тактика ӗҫӗнче тата пӗр-пӗрне ӑнланса вылянинче. Иккӗмӗш ушкӑнра вара ҫӗнтерӳҫӗ ята Мордва Республикин гвардеецӗсем тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен ушкӑнӗ иккӗмӗш ушкӑнра пӑхӑр медаль ҫӗнсе илчӗ. Чемпионатра ҫӗнтернисем Атӑлҫи федераци тӑрӑхӗн чысне Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртура хӳтӗлӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.